Bienveni lor Senn Kreol pou nouvo randevou lor ou sekirite lor larout. Pa bliye, larout li pou tou dimoun. Enn de premie koz aksidan lor larout, se vites. Li enn fakter ki deklans aksidan, me osi enn fakter ki rann enn aksidan grav. Alor, ki bann risk vites ena lor lakondwit pou ou ek bann lezot izaze larout? Azordi, Alain Jeannot pe explik nou tousala. Dir nou ki ou panse lor lavites o volan? Mwa, mo panse ke lavites se kiksoz de tre danzere si depas li e ke lalimit se inportan de respekte e ke sirtou pou bann lavi ki bann dimoun ki lor semin, tousala. Donk se tre inportan sa de sirtou sirveye lavites. Me anmemtan, ena bann dimoun dir mwa koumsa ki kan zot prese, zot oblize al enn tigit vit. Ki ou panse lor la? Ke zot pe met lavi dimoun an danze. Vwala seki mo panse. Zot pe pran enn risk, wi, me lezot dimoun kav osi pey pou sa. Donk, sa se danzere. Donk, ou dir nou, enn de bann koz de vites o volan, se bann aksidan? Wi. Donk, ki li kav provoke dapre ou? Be, sa pe provoke boukou de soz. Li kav provok lamor dimoun, perdi enn zanfan ou perdi enn fami avek enn sinp aksidan. Se inn deza ariv mwa, ma fami, me se sinp aksidan. E osi par lavites. Sa a ete koze akoz de lavites. Donk, sa pe koze boukou de fami ki pe et desire par sa. Konsevwar pou nou sirkil a enn vites mwayenn de 3, 4 kilomet er letan nou pe marse rapidman, ou enn tipe plis kan nou pe galoupe. Me selman, levolision finn anvi ki pou let imin progrese, let imin li sel animal, sel kreatir lor later ki konsian ki letan pe pase. Donk, letan li enn zafer tre inportan pou li. Donk, li esey servi so letan le plis posib, fer le plis posib dan so letan. Donk, lavites pou li, de toultan ti enn valer. Alor, toultan li finn anvi sirkil pli vit, parski se dan sa manier la ki li pou progrese. Alor, tigin tigin ki li fer, li finn koumans domestik bann zanimo, li finn koumans mont lor samo, li finn koumans mont lor souval. Aster kan li mont lor souval, ebe, pli vit ki li kapav ale, ou le enn 50 kilomet er. Apre li finn invant larou, finn fer souval tir karos. Apre, tigin tigin, avek larevolision indistriel, li finn koumans invant bann veikil motorize. Lerla li koumans al inpe pli vit. 60 kilomet er, 80 kilomet er, roule mem koumsa. Benjamin Franklin vini, li dir koumsa, "Le temps, c'est de l'argent." Li met zistwar dan latet dimoun. E li dir sa dan bann peryod kot pena bann revolision indistriel, tou sa bann mantalite la finn partisipe pou fer ki azordi zour, o 21em siek, eben, lavites, li vinn, kouma dir, enn valer inkontournab. Okontrer, met inpe plis laksan lor, kav bann media osi bien kav help enn tigit plis lor propaz kouma bizin fer bann reminder, bann ti emision lor, ou konpran, pou plis sansibiliz bann zenn sirtou. Right? Azordi ou aste enn ordinater, dime, ordinater la, li obsolet, li aret, li vinn vie li. Ou bizin pran enn lot parski lot la la, li al pli vit. Right? Tou kiksoz bizin al vit. Be, masinn osi bizin al vit. Me selman seki arive, vites, li ena so konsekans sa. Parski kan enn masinn al vit, li ramas lenerzi sinetik. Be li bizin, kouma dir, kan ou pez frin pou li arete, li dimann ou enn sertenn distans pou arete sa. Kan, kouma dir, ou tape, gagn enn sok a enn vites ki masinn la pa gagn letan arete, nek li tap avek enn obstak. Be sa obstak la pou ramas sa lenerzi la. Me ki arive? Si ou feray, li korek, me parski nou ankor parey nou. Levolision pe deroule, me nou ankor fe de ser, de san, dlo dan nou lekor. Seki arive, seki letan nou lekor inn ramas sa enerzi la, ebe ramas nou ar ti kouyer, lor lari, ou konpran? Se pou sa ki lavites, li non selman enn de koz de zaksidan, me li enn de koz agravan osi de zaksidan de larout. Plis nou roul vit, plis dife lor nou. E nou lekor, li pa adapte sa vites la, li. Kan nou roul vit, nou vizion lateral, be li retresi. Normal, nou pe dibout la, nou pe kapav trouv a 100 degre. Me si nou pe roul a 110, 120, be nou pou kapav trouv zis a 40, 50 degre. Savedir, sa ki pe pase, sa ki pe deroule dan bor larout, nou pa pe trouve. Savedir, enn sel kout, nou kapav pe ramas enn dimoun, nou ale. Konpran? Sa li enn zafer tre, tre grav, sa zafer vites la. E mo pou dir ou enn zafer. Kan bann inzenier, bann lapolis inn met bann limitasion de vites lor lari, zot kone ki zot pe fer, zot. Me enn bann malin, zot inn kas sa limitasion la, zot roul plis ki bizin dan sertin landrwa. Kouma ou kone oumem, lor nou bann lotorout, be li limite a sertin zandrwa a 80, li limite a dot zandrwa a 110, e bann larout normal, li limite a sertin zandrwa a, pa normal, koumadir rezidansiel ou andeor de lotorout, li limite a sertin zandrwa a 60 e dot zandrwa a 40. Me dir ou bien ki tou le 5 minit dan Moris, tou le 5 minit, ena enn mwayenn de enn dimoun ki li, li trouve ki li bizin roul pli vit ki lavites otorize. Li pa normal. Dir ou bien ki ena enn average de 90 000 kontravansion ki lapolis avek kamera fix pran pou bann dimoun ki depas limit vites. Me 13 % bann dimoun ki mor lor lari dan Moris, zot inn mor lor lotorout. Kouma ou explik sa, ou? Hein? An 2016, du début de 2016 ziska lafin de 2017, ena nef pieton, nef pieton ki finn mor lor lotorout, vous autres. Me ki zot ti pe fer lor lotorout? Eski enn pieton kapav travers lotorout kan enn masinn pe roul 110 kilomet er? Kan enn masinn pe roul 110 kilomet er, li pou bizin apepre 100 met plis mem pou li kapav arete kan li trouv ou. Eski li pa pou ramas ou, li pa pou ale? Mazine avan ou fer sa bann louvraz koumsa. Ena bann overhead pass. Servi sa bann bridge la pou ou traverse. Ou konpran ki mo pe dir ou? Apre, nou bizin kalkil enn zafer. Dan Moris, nou ena pre plis ki 200 000 motosiklet. Eski ou kone ki ladistans dare pou enn motosiklet, li plis ki enn loto, parski enn loto, li ena kat larou. So laderans avek koltar, li plis ki enn motosiklet. Enn motosiklet, li ena de larou. Savedir kan enn motosiklet, li, li pou trouv enn obstak, li pez so frin. Li pou pran pli bel distans pou li kapav arete ki si li pe vwayaz dan enn loto. E nou ki ena 200 000 motosiklet, nou bizin pran konsians de sa. Nou bizin met enn serye lor sa bann zafer vites la. Enn zafer serye sa, li pa badinaz, li pa nanye sa, ou konpran? Minister Land and Transport inn ranforsi lalwa pou bann infraksion ki emet lor larout. Asterla, pou ekse vites, bann dimoun ki depas limit vites par plis ki 15 kilomet, so lamann inn pas a 2500 roupi. Ant 15 kilomet ek 25 kilomet, 5000 roupi. Plis ki 25 kilomet, so lamann inn vinn 10 000 roupi. Larout linn fabrike pou kominikasion. Savedir ou al dan enn landrwa, ou retourn depi dan sa landrwa la, ou al dan enn lot landrwa, e ou pe partaz sa avek tou kalite izaze de larout, ou pa pe partaz sa avek bann pilot Formule 1 la. Tandis bann ki lor sirkwi, tou pilot Formule 1, sannla la ou pe partaz avek pieton, ou pe partaz avek siklis, ou pe partaz avek motosiklis, ou pe partaz avek sofer kamion, ou konpran la? Savedir ou bizin respe. Respe ou lavi, respe limit vites. Seki mo kapav fer, seki ou kapav fer, seki MBC pe fer la an se moman, se fer dimoun la pran konsians ki vites danzere. Apre osi, bann malin la, fale pa zot bliye, azordi zour, hein, lezotorite la pa pe badinn ar zot kan se kestion vites, hein. Ena, kouma dir, risk perdi permi ladan. Si trap zot enn kou, de kou, trwa kou, be, ou ale, ou maye. Asterla, kan ou roul a tonbo ouver, malerezman, ou kapav tir enn lavi. E kan ou tir enn lavi, ou konsians dan dife, ou kapav fer prizon. E, kouma dir, anplis de la, ou ena enn bel fine pou peye. Aster, si, kouma dir, inn may ou pe roul vit, ou kone ki kantite ou bizin met lame dan pos, hein? Plis ou roul vit, plis ou met lame dan pos. E lasitiasion ki nou pe viv aster pa permet pran sa kalite risk la. Alor, pran konsians. Roul a lavites otorize, apresie ou sime, apresie ou masinn. E vwala, nou ariv alafin ou magazinn lor sekirite lor larout. Pa bliye, larout, li pou tou dimoun.